Кызыл кожууннуң Элегес-Аксы сумузунуң чурттакчылары Буян, Чойгана Иргиттер сүт-саанныг чемгерикчи инек малдан аңгыда дагаа болгаш өске-даа азырал куштарны тудуп эгелээр сорулганы салгаш, изиг күзелин чедип алган. Эрткен 2021 чылда ажыл чок кижилерге бодун ажыл-биле хандыртынар деп социал керээ чарып алгаш, оон кирген акшазы-биле чеди кас оолдарын база дөрт хаван оолдарын садып алган, чоорту бир индюк база немешкен. Мооң мурнунда ам куш деп, кас деп чүве тудуп чораан эвес, кас оолум болган, черле ол күзелим ындыг болган, кас бир дугаарында ам бо боттарывыс база өске мал-маган, инек чүве тудуп турар болгаштың, как коданчы деп дыңнаан мен. Ооң соонда ол кандыг-даа ыттан дээре дээрге, ооң соонда ол ындыг уткалыг туткан мен база. Ам эки чүвези дээрге чуургалаар, ам дагааның чуургазынга бодаарга, шуут үш-дөрт катап улуг боор чорду чуургазы. Ооң соонда ам эъди база улуг боор, эъдин база амыдыралга ажыктыг, ам эът-чем кылдыр ажыглап болур дег болуп турар. Ам индюкту база шак ындыг уткалыг туткан мен, база дөмей-ле база чүгле харын бо кастан бичии улуг боор чорду. Боду бүткүл, боду улуг боор. Ынчангаштың ам чогум эъди адын шенеп көрбээн мен, ам бо эр индюк немей садып алгаштың база тудар деп сорулгам бар ындыг. Азырал куштарның аразындан индюк кандыг-даа чуургаларны өскелеп артыктавас, бодунуң чуургалары-биле кады шуптузун бир ай иштинде базып тургаш, чазылдырып бээр эң-не эриг-баарлыг ие болган. Аңаа деңнээрге кастар тоомча чок. Кастарым төрүп эгелээн соонда, шыгып эгелээн мен, ам черле көрүп көөр-дүр бо мынча хөй кастар аразында. Ам базар чыдып дивээн ыйнаан дээштиң, чыып турган мен, ооң соонда бир канчангаштың индюгум көзүлбейн барган. Оон ам бир чем херек дээш, индюгумну көөрүмге, чок, чок тыппайн-на турар мен. Оон канчангаш көөрүмге, ол кастарым чыып турар, кастар чуургалар чыып турар. Ол кажаам иштинче кире берген, база берген болган. Баскан, ам билип каапкан мен, ам бо-даа индюк база берген дээш. Манап эгелээн мен, өгге чемгерип, аңгы чемгерип, ынчап чедип тур, 28, 29 хире хонганда, ам уже частып эгелээн, бирээ-ийилеп частып эгелээн. Оон шупту чечелештир частып бээрге, катап шуптузун кадып алгаштың, ынчалыр катап ам уже авазы катап чоруп турар. Ам оозунда ол базып каан авазын ам индюкту авазы деп бодаар чүве. Ийе, авазы деп бодаар, база ындыг камгалаар, чанындан ыраавас, ындыг чүве чорду. Оон ол чем октап бээрге, чемин база аксынга ызыргаш, ынча тарадыр октап бээрге, ол дараазында ол бичии адаанда кастар чип эгелээр, ындыг чүве чорду. Ол бичии кастар база ол индюкту эдерер. Ийе, эдерип турар, ийе, авазы деп бодап турар. Ындыг ам баскаш, ам ынчалдыр азырап турар, ам авазы деп-ле бодап тур, ынчаш элер. Мооң мурнунда кастар азырап чораан эвес. Чоорту оларның аажы-чаңын өөренип билип, ол хамаан чок эр-кызын безин даштыкы овур-хевиринден чаңгыс көргеш, ылгап турар апарган бис деп, Чойгамаа Даш-ооловна демдегледи. Кыс кастың болза төрүп эгелээрге, ол хан иштиниң адаа ол кезек ийи будунуң аразы мынчалдыр достай үнүп кээр чүве чораан, ооң соонда эр кастың ылгалыр чүвези дээрге хаайы кадыр боор чорду, оон алгыжызы база аажок боор, ындыг, ол кыс чүвелерин аажок харамнанып, мынчалдыр оюп баштаар ындыг чүве чорду ийин. Кижиже база мынчалдыр моюн сунуп чедип бээр, черле ана мержи болгаш ындыг черге ындыг. Ызырар бээр база, ызырар. Ийе, ийе, ызырар база боор, моюн сунуп чедип бээр чораан. Өдүректер-биле бир дөмей, кастар сугга эштир, хемнер, хөлдер-биле амыдыралы тудуш куштар. Элегес-Аксы сумузунуң чурттакчылары Буян, Чойгана Иргиттерниң бажыңы Элегес хемден ырак эвес, мырыңай ооң чанында болгаш кастарга ёзулуг тываажаң ораны. Изиг хүннерде оларны маңаа ай-дап эккээрге, мага-хандыр эштип, чунуп, шымнып алырлар. Элегес хем шапкын болгаш бо куштарны бир көөрүңге чеже-даа эки эштир болза, сугнуң агымның аайы-биле салдап бада берген ышкаш болур. Ынчалза-даа ол дораан эштип үнүп келир. Ийе, ам бо эштип турары бо хемниң агымы-биле мынчалдыр агып бада бээр чогум, баткаш-баткаш, дуу ынчалдыр-даа үнүп бээрлер, ам бо чаа-ла өкүле ам белеткенип ап турарлар ол, ынчалдыр, ынча-мынча байыдаш, дуу ынча чогум үнүп бээр. Кижи боттары агып бада бээр сөс дөмей үнүп бээр. Чок, үнүп бээр, үнүп бээр. Ол адыш салаалар азы лашталашкаш, ындыг болгаштың, эштири аажок. Тудуш ындыг болгаштың. Эштир. Мында каш эр, каш кыс? Мында ийи эр, дөрт кыс бар. Дөрт кыс, ийи эр. Бирээзи бир шокар эжем эр, оон бир ак чүве. Идепкейжиди, ийе, ам дидими-даа черле, дидим-даа талазы-биле, оон соонда эштири-биле-даа эр кастар болур. Кыс кастар аарая, бөрүк, Ындыг оожум дээр. Ам ага-бодундан көөрге, черле эр кас улуг бе? Ийе, эр кас улуг боор. Кыс кас аа бодаарга бичежек, безерек ындыг боор. Көдээ черниң чурттакчыларынга дузалал ажыл-агыйы эргежок чугула. Инектиң сүдүнден кылып белеткеп алган ак чем-биле куштарын-даа чемгерер кастар болгаш индюк, бода малдың өдээн база өскелевес, аңаа чаңчыга берген, агаарлап базып турар. Моон алгаш көөрге, куштар база бода малдың аразында кижиниң эскербези, эргилде азы быжыг харылзаа бар. Бо куштардан аңгыда база бода малывыс база бар, инектер, бызаалар бар. Эки чүвези, шупту олче тудуш харылзаалыг болуп турар аан. Инектен кижи ам сүттү саагаштың, твораан-даа кылып алгаштың, бо куштарымга-даа берип турар мен, творогтуң суун хаван-хуванымга-даа кудуп бээр мен. Ам сметана, творогтан бистер боттарывыс-даа чип, ынчалдыр амыдырап турар бис аан. Эки чүвези, ам бо көдээ суур черде турар болгаштың, черле ам кижи мал-магандан халбактанмайн, ам кижи чүнү азар, чүнү тудар боор. Кызыл кожууннуң Элегес-Аксы сумузунуң чурттакчылары Буян-Чойгана Иргиттер мал-магандан аңгыда чылдың-на огород, садты база олуртуп алыр. Инек, дагаа, кастар болгаш индюктуң өдээ күзүн бедик дүжүт ажаап алырының магадылалы. Помидор, перецтер, морковь, свёкла, дуу ол эң кол чүвелер дээн-не харын, чеснок дээн чижектиг, дуу кабачкилерим бар, бахан оглум сонуургазын дээш, бичии арбуз, дыня таралган кижи, оон каттар бар, бичии Виктория, дуу талазында ында каттарывыс бар, инек-караа, кызыл-кат, кызырак-караа, малина дээн чижектиг сливаларывыс арай ам-даа бичии чаш болуп турар, ам бо 2-3 чыл эртер болза, ам чаа ам чемижин чий бээр боор бис. Картошканы кайы хире дүжүт турар силер? Картошка эки, дүжүдүвүс эки, база-ла бо мал-маганывыстан келген өдекти бээр төп алгаштың, ирий берген өдээвисти бээр төккеш, картошкавыс азырап турар бис. Мында ам үш хире шоодай тарып каан бис. Оглум тараан кижи боду. Ынчангаштың ам дыка эки боор чорду, ам эң кол чүве ам ажаалдазы дээн-не, сугадындан чашпанаар, оон ам бо семиртири, оон ам бо ындыг болуп турар. Кайы хире ындыг алдыр силер дүжүттү? Ам дүжүттү 10, 15 шоодайда чедир ап аар бис, дыка хөй боор, ийе, улуг, улуг боор. Ийе, хөй боор, дүжүт эки боор чорду. Инек малдан аңгыда кастар болгаш өске-даа куштарны тудуп өөрени берген өг-бүлениң келир үеде кол сорулгазы индюктарны көвүдедир азыраары, чоорту дузалал ажыл-агыйының хемчээлин улгаттырары. Мерген Ондар, Буян Оюн, Азамат Очур, телекомпания «Тыва 24».